aku akan membuat dua macam menu miswa yang berbeda. Bisa untuk semua kalangan, bisa untuk anak-anak, juga bisa untuk orang dewasa, yaitu miswa sehat dan miswa bolognese. Pasti kalian pada penasaran kan apa itu? Ya udah, langsung aja yuk kita mulai untuk melihat bahan-bahan dan cara pembuatannya. Jangan lupa subscribe my video channel and like my video. Check it out. Hai, ini dia adalah bahan untuk membuat miswa sehat ya. Yang pertama, ini ada telur kampung. Aku pakai telur kampung organik juga ya. Ini ada ayam yang sudah digiling halus. Ada bawang putih yang sudah dirajang tipis-tipis. Dan ini ada bawang bombay yang sudah dipotong kecil-kecil juga. Dan ini bawang putih yang sudah dihaluskan. Ada sawi hijau, aku potong kecil-kecil supaya nggak nyeretin ya untuk anak-anak. Dan yang pasti miswa cap kakek tua. Dan bahannya ada kecap asin 150 seperti biasa, dan saus tiram punya Saori, dan ada air mineral. Ya udah, kita langsung melihat cara pembuatannya. Ya, yang pertama kita panaskan minyak ya, sedikit aja. Kalau sudah panas, kita langsung masukkan bawang putih yang sudah dirajang tipis-tipis. Ya, kalau sudah agak menguning, kita langsung masukkan bawang bombay. Kita langsung masukkan air mineral. Yang agak banyak ya, karena ini untuk memasak miswanya. Nah, airnya sekarang sudah mendidih. Lalu kita langsung masukkan miswa. Kita aduk sampai miswanya empuk ya, Mam. Kita masukkan kecap asin 150. 2 sendok aja ya, boleh lebih juga kalau memang suka asin. Ini untuk mengharumkan aja sih. Boleh lebih, boleh kurang ya, Mam. Kalau kurang asin bisa ditambahin garam supaya nggak kehitaman ya kena kecap. Dan sekarang kita tambahkan saus tiram. Sedikit aja. Supaya sedap. Kita tambahkan sayur biar lebih sehat. Sayurnya sesuai selera ya, boleh sawi hijau, boleh sawi putih. Ya, jangan lama-lama ya merebus sayurnya, biar sayurnya lebih bagus dan tidak nyunyut ya untuk dimakan. Dan setelah ini kita membuat telur ayam untuk toppingnya si miswa sehat. Tunggu ya. Ya, yang pertama-tama pastinya memanaskan minyak terlebih dahulu. Lalu kita masukkan telur yang sudah dicampurin ayam ke dalam wajan. Nah, teksturnya kurang lebih seperti ini.
Langsung aja ya, kita angkat terus kita kasih ke miswa sehat tadi yang sudah kita buat. Dan ini adalah topping si menu miswa sehat. Ya, ini adalah bahan-bahan untuk membuat pasta bolognese ya, untuk miswa bolognese. Cara membuat miswanya sama ya Mam seperti tadi, cuman bedanya yang tadi toppingnya telur dengan ayam, dan yang ini toppingnya adalah saus bolognese. Ya, yang pertama ada tomat, buah. Ini bawang putih yang sudah dihaluskan. Ada bawang bombay, garam. Dan aku memakai pronas. Kornet ya, kornet daging sapi. Dan ini kita menggunakan saus dari La Fonte ya. Nah, ini. Ya udah, kita langsung ya membuat saus bolognese-nya. Tunggu ya.